Ya asa nato niya atong lungsod. Maningpad ta sa Davao. Basin maka kita kadtog mayuhon para makasuporta sa tong anak. Sige nilang saging ta ani, pamahaw saging, paniud to, saging. Sige pre, biyaan to na lugar nga pre. Wag yun tayo madaw-daw diya pre ba. Pait na yun kayo. Kaapoy ka na sila nagkaog ng saging. Dito maabot ang Davao. Bisin sa'y trabaho atong doon. Atong o gaan tayo bisin unsa lang ah. Nya. Pasi ta. Kay hapon na. Nya pre, tayo kwarta diya pre. Talang. Nah, Tris, pang ice water. Nah, kuwan piso sige. Hatag sa kulula ba. Tama na Tris eh. Isa ka stick pang ice water. Nya, mangits na tani. Ay, pasikon sa atong makuha, dump truck, pasikon sa magyan basta maluwi sa stoa. Tara, nita sayo ba? Kagay mo agi ron liba kay kahits ta. Lagi mo agron. Sa naurasa ron. Bugson yun na to, kuwan. Kasi kung saan kuwan basta makasakay lang yun ta. Ay, dapo, narbaho yun ta dito. Bawo tag tarong pa kay sud kayo. Paitan, trabaho ani. Pre, naimulti ka pa yun. Salamat to ni pre. Sige. Ato ni hulog. Ay, sami ba? Yawa. Nahubisan magasolina. Pistim to mga bata at lahat mo magpabangga asa mo to. Now, mo andaro. Now, di mo andaro. Pastilan. Boss, pait sa mi boss. Davao lang mi boss, maluoy ka boss. Ganiya to may laon na diri boss ba? Maluoy. Mangits mo? Nahutan mangani ko gasolina? Sige lang boss. Basta kay maabot lang mig Davao boss. Pakita lang to nagdiskarte boss. Ikaw ba sugod ka? Oo, kay namo ko ni boss, tamoy kwarta ni boss. Mayroon ba? Tabang ni. Chipit-chipin lang ni Oo, boss. nako gis ni boss. Maluoy ka boss. Kaabot nag isa ka litro yung gasolina, kamas gasolina karon? Nako kwarta ni gis ni pre. Ima pre, pilagi ano mo dia? Kita to nagdiskarte karon. Nakoy 3 boss. Nah, Tristian gyud ang kwarta boss. Ina boss, maluoy ka. Tulak na lang mo. Sige boss, tulak na mi boss. Sugot na mi basta makaabot na mi sa mong pagtuan. Sige, tulak. No. Yan, trabahoan eh. Pagkalaabot ay sa destinasyon, tulak na yung Japon. Paano yung trabahoan eh. Tulak kay subidaon. Sa kadaghan ng aking mga sakinan, kani pa yun natong na natong may gasolina. Ginuong ko, sa patamabot ng Davao ani. Pero yung di malasa na to ani. Boss, layo pa ng Davao boss. Kapoy na yung bitulak ba. Ay namog reklamo diha kay nang hits ramo. Tulak kay layo pag Davao. Kuya, nani po soy.
Boss, kapoy na kayo, boss! Gago! Boss! Ano, maluoy ka, boss! Layo pang Davao, man! Abot na gini Davao, ane! Maluoy taon mo, asa pa bang Davao, ane! Tama! Kapoy na kayo, kan! Kan! Tama! Tulungan kita! Kapit na mabot gabaw! Antos-antos na nita rin! Tahon nita rin! Yes! Abot yung Ligabaw! Sa wakas! Woo! Yes! Kiramdaman eh! Ah! Daan na yun! Dabaw na yun! Yes! Woo! Abot na gini Davao! Woo! Yes! Woo! Davao na na! Sana all. Boss! Tira ni boss! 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 Tira ni boss! Tira ni boss! Salamat kayo, boss! Uy, salamat po kayo sa pagtulong ka. Abot na dyan mong Davao. Abot ni Davao, boss! Salamat po kayo, boss! Salamat sa pagtulak. Ya, monto na ko. Salamat ni gasolina, boss! Ay, gasolina rin. no! Oh,